بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبسنادي المتصل إلى الإمام النووي رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدين والدنيا والآخرة، آمين. Bab yang ke-57. باب القناعة والعفاف والاقتصاد في المعيشة والإنفاق وذم السؤال من غير ضرورة. Bab qanaah wal afaf, dan bab afaf. Qanaah itu artinya kita merasa cukup dengan apa yang diberi oleh Allah. Afaf tu kita memelihara diri dari yang haram. Wal iqtisadi, dan sedang, fil ma'isyati, pada penghidupan, wal infaqi, dan sedang pada pengeluaran. Wa dzammis su'ali, dan bab ini jua menjelaskan tentang tercelanya meminta-minta, min ghairi daruratin, dari ketiadaan darurat terpaksa. Jadi, kaya apapun bainta-inta itu dicela dalam agama, kecuali darurat. Darurat itu lebih dari hajat. Bila kita kada minta-minta, kita bisa mati. Kita bisa mati. Kita misalnya kalaparan banar, nah, bila kada minta, mati kita. Wajib situ minta. قال الله تعالى, Allah berfirman, وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Tidak ada dari binatang melata di bumi kecuali atas Allah rezekinya. Mun kita baandak di sini, yakin kita, yakin kita lawan jaminan Tuhan, tanang hidup, bahwa rajaki itu sudah dijamin Allah. Rajaki itu dijamin oleh Allah. Artinya kita kada akan meninggal dunia kecuali rajaki nang sudah dijamin dan ditetapkan Allah Ta'ala itu habis. Kita sudah ada jatahnya kita nih di dunia nih. Mulai lahir sampai meninggal itu sudah ada jatahnya. Berapa juta, berapa ratus juta, berapa miliar. Bila kada habis rajaki nitu, kita kada cagaran mati. Sebagaimana dikisahkan oleh guru kita, waktu Abah Sidin meninggal, waktu Abah Sidin garing, maksudnya, waktu Abah Sidin garing, Tuan Guru Kiai Haji Ahmad Mughni Nagara garing, bangat garing nih. Oleh paguruan kita ditelepon guru sidin nang ada di Surabaya, yaitu Al Habib Zain bin Ahmad Al Idrus. Ditelepon sidin, "Bib, artinya kaya apa abah ulun ni nah? Pina bangat banar garingnya sudah." Ujar Habib Zain, "Aku melihatakan di Lauhil Mahfuz dulu," jar. Karena Habib Zain ini orangnya diberi Allah kasyaf, sidin bisa melihat Lauhil Mahfuz. Jar sidin, "Aku melihat Lauhil Mahfuz dulu." Nah, begitu sidin artinya melihat Lauhil Mahfuz, telepon sidin lagi, "Kaya apa?" Ujar Habib Zain, "Kulihat di Lauhil Mahfuz, rajaki abah ikam masih banyak haja. Rajaki abah ikam banyak haja masih. Nah, ternyata apa yang disampaikan Habib Zain ini bujur. Rajaki banyak haja masih jar. Artinya apa? Kada cagaran mati. Nah, jadi disangka sakit ni cagaran membawa ke mati, ternyata sigar, sigar. Kuitan guru kita ni sigar. Karena rajaki banyak haja masih. Nah, kemudian kurang lebih setahun atau lebih, garing lagi nang abah nih. Abah paguruan kita nih, abah guru kita garing lagi. Telepon sidin lagi, artinya nang di Surabaya nih tuh. Telepon lagi, "Kayapa, Bib?" Nah, ujar Habib, "Besabar, sabar." Nah, ujar Habib, "Besabar, isbir, sabarlah engkau." Nah, disuruh besabar, paham sudah. Kada lawas, ternyata garing itu memang membawa kepada kematian daripada orang tua, daripada guru kita. Jadi bila kita yakin rajaki itu sudah dijamin Allah, seharusnya kita sebagai orang beriman tanang nih, tanang. Kada lagi artinya sedih, kada lagi pusang masalah rajaki, masalah ekonomi. Jalannya kaya apa kah? Jalannya tuh lewat siapa kah? Nah, nang penting kita jangan merasa mampu diri ini nih. Kita serahkan ke Allah, kita serahkan ke Allah, lewat manakah Allah memberi rajaki kita nitu, ada haja jalannya, ada haja. Nang baisi laki bisa lewat laki. Nah, artinya rajaki laki diluasakan Tuhan. Nang baisi kuitan bisa lewat kuitan. Nang baisi paguruan bisa lewat paguruan rajaki. Ada haja. Nang panting hati kita jangan manuhanakan guru, jangan baingkut lawan laki, jangan baingkut lawan kuitan. Kuitan, laki kah, guru kah, itu cuma sabab daripada sabab-sabab nang Allah ciptakan bagi datangnya rajaki kepada kita. Cuma sebab aja. Nang menjadiakan sebab tu Allah Ta'ala. Itu aja kita disuruh, kada ngalih kada. Bukan berarti seorang nang baisi laki itu kada bulih baadu lawan laki, kada. Urang baisi kuitan kada bulih bapadah lawan kuitan handak minta duit, kada. Nang panting hati, pandangan hati, bukan kuitanku nang memberi rajaki, bukan laki nang memberi aku rajaki. Itu haja ditambusakan pandangan nitu, bahwa Allah nang memberi rajakiku ni cuma liwat parantara kuitan, liwat parantara laki. Karena nang memberi rajaki kuitan, ya Allah Ta'ala jua. Nang memberi rajaki lawan laki, ya Allah Ta'ala jua. Gitu. Nyaman bila baandak di sini, di ayat ini kita yakin, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada daripada binatang melata di bumi. Termasuk binatang melata, ya kita manusia nang ini, nang apa nang ada di bumi, itu atas Allah rezekinya. Atas Allah rezekinya. Apalagi dipusangakan hidup. Amun pusang jua, ada beiman narai lagi. Pusang urusan rajaki. Berarti kada beiman lawan Allah nang memberi rajaki. Ada haja jalannya, ada haja. Ada haja. Jangan menyalahkan corona. Gara-gara corona ni pang ja habis aku usaha, kada pian jalan lagi. Gara-gara corona habis usaha pina kada lancar lagi. Karena sapalih urang banyak nang katuju corona. Inya BLT jalan tarus. Nah, terima kasih Acil Corona, mudahan panjang umur ja Acil. Apa kabarnya corona jalan tarus BLT. Ada nang himung corona jalan anu. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillah, la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf. Ta'rifuhum bisimahum la yas'alunan nasa ilhafa." Bagi orang-orang fakir yang ditahan mereka di jalan Allah. Mereka tertahan di jalan Allah aja. Hanya apa? Ini maksudnya ashabus suffah. Orang-orang yang tertahan di jalan Allah sehingga mereka kada kawa berusaha. Karena mereka itu hanya untuk jalan Allah, menuntut ilmu, dekat dengan Rasulullah. Itu aja buhannya tu. La yastati'una darban fil ard, tidak sanggup mereka akan musafir di bumi untuk bacari itu, kada mereka. Yahsabuhumul jahilu aghniya'a minat ta'affuf, menyangkakan mereka orang-orang jahil aghniya, mereka itu orang-orang sugih. Kanapa? Minat ta'affuf, karena mereka menjaga diri. Menjaga diri daripada nang bukan hak mereka. Jadi orang-orang nang kada tahu lawan mereka sangkaan sugih banar karena mereka itu kada sing carian, kada beusahaan. Bagana di palataran masjid haja bacari kada, bahuma kada, badagang kada. Mereka cuma menuntut ilmu lawan Rasulullah. Ta'rifuhum bisimahum, engkau kenali mereka dengan tanda-tanda mereka. Apa tanda mereka? La yas'alunan nas, tidak meminta-minta mereka akan manusia. Ilhafa, mucil atau memaksa. Mucil tu artinya minta tarus. Mulai aja kita. Ada, mereka ada mau minta. Mereka ada mau minta lawan orang. Tapi bila orang memberi, mereka sambut. Tapi bila minta, kada. Nah, itu memang kaya itu. Kita kada boleh baiinta lawan di urang. Datang ke rumah urang mengatuk pintu ini, walaupun untuk apapun alasan, sagan pembangunan ini, sagan pembangunan itu, itu dicela dalam agama. Bila kita bujur-bujur di jalan Allah Ta'ala, bila kita bujur-bujur di jalan Allah Ta'ala, Allah akan mengarahkan hati orang, menundukkan hati orang untuk membantu kita. Bujurakan niat haja lagi kita. Bujurakan niat. Bila kita bujur-bujur di jalan Allah, Allah pasti akan ada menundukkan hati makhluknya sagan membantu kita. Tapi bila kitanya nang mencari, baiinta, nah itu Allah kada katuju nitu. Rasulullah kada katuju nitu. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Walladzina idza anfaqu lam yusrifu." Orang-orang nang apabila menafkahkan harta, lam yusrifu, kada lampau batas mereka. Walam yaqturu, kada pamalar mereka. Wa kana baina dzalika qawama, dan adalah antara itu lampau batas dan pamalar tadi, qawama, dia melaksanakan. Artinya nangapa? Artinya penyadang, kada lampau batas, kada mamalarakan lawan harta nang Allah berikan. Nah, itu Allah katuju nang penyadang nitu nah. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar beribadah mereka akan Aku. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Tidaklah Aku kehendaki dari mereka daripada rajaki. Aku, jar Tuhan, kada handak rajaki mereka, Aku kada handak duit mereka. Wa ma uridu an yut'imuni, dan Aku kada mahandaki mereka memberi makani Aku, ujar Tuhan. Jadi tujuan kita di dunia nang ini nih, Allah menciptakan kita di alam nang ini untuk kita beribadah kepada Allah. Apapun aktivitas kita, apapun status kita, itu kawa jadi ibadah. Ibadah itu bukan hanya sebatas di masjid, di langgar, di pasar kawa jadi ibadah. Di kantor kawa jadi ibadah, di perusahaan bisa jadi ibadah, asal kita bisa niat, asal kita bisa maandak niat yang baik. Wa ammal ahaditsu, adapun hadis-hadis, fataqaddama mu'zamuha fil babaini sabiqain, wa mimma lam yataqaddam an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, laisal ghina an kathratil arad, walakinnal ghina ghinan nafsi. Ujar Nabi kita, laisal ghina, tidaklah kekayaan nang sesungguhnya, tidaklah sugih yang sabujurnya, an kathratil aradi, daripada banyak harta. Bukan itu, jar Nabi. Walakinnal ghina, tetapi sugih yang sebenarnya itu ghinan nafsi, sugih hati, sugih jiwa. Maksudnya qanaah. Wa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, qad aflaha man aslama. Sungguh beruntung urang nang Islam. Urang nih diberi Allah taufik hidayah masuk Islam, untung banar, jar Nabi. Lalu waruziqa kafafa, diberi rezeki dia kafafa, secukupnya. Secukupnya. Wa qanna'ahu, dan memberikan sifat qanaah akan dia oleh Allah, bima atahu, dengan sesuatu yang memberikan Allah akan dia. Nah, di sini kita masuk kepada bab, yaitu tentang qanaah tadi. Untung, jar Nabi, urang nang diberi Allah apa, agama Islam. Untung urang nang diberi oleh Allah hidayah untuk memeluk agama Islam. Apalagi Islam mulai dalam parut sudah, mulai lahir Islam sudah, untung. Kemudian rezekinya cukup. Rezekinya cukup dan hatinya menerima dengan apa yang Allah berikan kepada dia. Artinya inya kada tamak, kada mencari yang di luar kemampuannya. Inya kada mencari yang lebih daripada nang kecukupannya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi berbicara tentang qanaah, jadi kita sudah tahu qanaah itu sifat yang dipuji, sifat nang dicintai oleh Allah. Dan qanaah ini adalah lalawanan sifat tamak. Tamak itu artinya rakus. Kita kada merasa cukup dengan apa yang diberi oleh Allah Ta'ala. Urang rakus itu diberi Allah Ta'ala ini sudah Ujar Nabi, seandainya manusia itu punya dua lembah harta, dia akan mencari yang ketiga. Seandainya dia punya tiga lembah harta, dia akan mencari yang keempat. Nya kada nang cukupnya, kada ada puasnya. Kalau manusia itu kada diberi Allah qanaah, kada akan cukup, kurang tarus. Baisi toko sabuah, handak dua. Baisi toko dua buah, handak tiga. Baisi tiga, handak ampat. Baisi motor sabuah, handak dua. Kawa nukar dua buah, handak tiga. Kawa nukar tiga buah, handak ampat. Kadada cukupnya manusia nang ini bila kada diberi Allah qanaah. Nah, jadi kaya apa sekira kita qanaah? Nah, kita harus mengenali dahulu bahaya lalawanan daripada qanaah tadi adalah tamak. Kan lalawanan qanaah apa? Tamak. Kita kenali dahulu ngaran tamak ini bahayanya. Perkara-perkara nang kada baik nang timbul dari tamak ini apa? Nah, sehingga kita sudah tahu bahaya tamak, kita kawa menghindarinya. Bila sudah tamak hilang dari diri kita, maka qanaah akan muncul di hati kita. Itu otomatis sudah nitu. Bila tamak hilang, rakus hilang, maka akan timbul qanaah. Karena qanaah dan tamak adalah dua hal yang berlawanan. Bila ada tamak, qanaah kadada atau hilang. Bila tamak hilang, qanaah akan muncul, qanaah akan ada di hati kita. Nah, ujar ulama, ada tujuh bahaya tamak ini. Ada tujuh perkara bahaya dari sifat tamak atau rakus. Marasa kada cukup dengan nang Allah beri. Marasa kada cukup dengan nang Allah beri. Padahal caka disyukuri apa nang pemberian Allah Ta'ala tu pasti cukup. Tapi karena kadada syukur, lalu kada cukup napa nang Allah beri nitu. Yang pertama, orang tamak itu qaswatul qalbi, keras hati. Karas hati. Tanda karas hati itu napa? Kada mau, kada menyesal ketika, itu tandanya. Tanda keras hati itu kada menyesal ketika kaganangan dosa. Bukti kada manyasal napa? Nih. Kada mau menangis. Kada mau menangis inya. Jumudul ain. Bekunya mata daripada menangis. Jadi itu bila kita nih lah kada mau menangis ketika menggenang dosa, kada mau menangis ketika teringat dosa nang pernah kita gawi, itu tanda karas hati. Tanda karas hati. Keras hati ini macam-macam sebabnya. Kanapa hati mati keras ini nih, macam-macam sebabnya. Nah, salah satu sebab hati itu karas adalah tamak ada di dalam hati. Tamak lawan dunia. Keinginan yang berlebihan untuk mendapatkan dunia. Ini membuat hati itu keras. Membuat hati itu keras. Mata kada mau menangis lagi. Beribadah kada mau nyaman lagi. Handak tahu hati ini sakit. Handak tahu hati kita bermasalah. Handak tahu hati kita nih kada sehat. Dua keadaan kita pariksa. Waktu sembahyang, waktu berzikir. Waktu sembahyang nyaman kah kada kah kita? Nah, sembahyang tu adalah as-salatu mi'rajul mu'min. Sembahyang tu mi'rajnya urang baiman. Urang sembahyang itu, innamal musalli yunaji rabbah. Urang nang sembahyang tu munajat lawan Tuhan. Amun urang tu bujur-bujur hatinya sehat, hatinya itu baik, ketika sembahyang dia akan merasakan kelezatan. Karena dia sedang munajat lawan Tuhan. Dia sedang bepapandiran lawan Tuhan. Tapi amun urang hati sakit, apalagi hatinya keras, apalagi mati, kada cagaran marasaakan lezatnya sembahyang nitu. Kalau urang bahari itu ketika perang, kana anak panah, handak dicabut, bahari kadada ubat bius. Jadi handak dicabut, ujar si tabiin nih, tabiin aja apalagi sahabat. Artinya aku sembahyang dahulu. Haratan sembahyang cabut aja sidin. Sembahyang, haratan sembahyang dicabut. Begitu salam, ujar sidin, sudahlah dicabut. Kada merasa. Begitu salam, betakun sidin, sudahlah dicabut anak panah tadi. Kada merasa sidin, keasikan sembahyang. Amun kita ni jangankan itu, diigut nyamuk haja gelisah kada takira. Belum kawa lagi kita nang kaya itu. Tanda khusyuk sembahyang tu, ujar Imam Ghazali, paling tidak kita kada kenal kiri kanan muka belakang. Paling tidak nitu barang dahulu. Jangan digaduhi kiri kanan ni. Ada kita ni manyirit sembahyang aja, siapa nang nenehan. Nang datang haja pinandu. Kadang-kadang nang di belakang haja pinandu. Didengar suara ni si Udin ni di belakang nang ini aja. Jauh banar sembahyang kita daripada nang urang-urang. Nang kedua, handak tahu hati kita ni baik kah kada waktu berzikir. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan zikir tu hati tanang. Bila hati tanang dengan zikir, berarti hati sehat, hati hidup. Tapi bila berzikir itu kada tanang, berarti hati sakit. Bisa keras itu. Nah, kenapa berarti hati itu kada nyaman berzikir? Kenapa? Tamak. Nang dipikirakan ya dunia waktu berzikir, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nang dipikirakan apa? Kaya apa pahumaan, kaya apa panurihan, kaya apa dagangan, kaya apa langganan. Kada tamak lah itu. Tamak ni marusak banar ka hati. Kanapa kita kada kawa khusyuk sembahyang? Nang dipikirakan pasti dunia. Kanapa kita berzikir kada nyaman? Nang dipikirakan pasti dunia. Kaya kita nini nah. Periksa ya. Bujur kah kada kah? Kita kada khusyuk sembahyang, nang dipikirakan apa? Dunia kada. Mau lah mikirakan surga. Ya. Nang dipikirakan apa waktu berzikir nitu? Maulah kita kada khusyuk, dunia. Termasuk dunia napa ya, nah usaha-usaha nih. Usaha sunyi gara-gara acil corona. Ya, nang sembahyang kada khusyuk, berzikir kada tanang. Napa salahku, jar corona? Aku haja makhluk Allah Ta'ala. Nah, itu yang pertama. Yang pertama, bahaya tama itu adalah qaswatul qalbi, keras hati. Berzikir kada nyaman lagi, sembahyang kada nyaman lagi. Yang kedua, fitnatul a'dha. Fitnah anggota. Anggota tubuh tu jadi terfitnah, jadi rusak. Kalau hati ini sudah tama, kalau hati ini dikuasai tama, maka anggota tubuh kita jadi rusak. Ai, urang tu tama handak mencari kesugihan nang berlebih. Muntungnya tu kaya apa haja, demi mamayuakan barangnya, badusta digawinya. Badusta digawinya haja. Han, kada tafitnah lah muntung ni nah? Basumpah palsu, hakun, asal napa nang diinginkannya tercapai. Maambil nang haram, tangannya nih, hakun, asal napa keinginannya terpenuhi. Biar haram. Melangkah ke tempat nang haram, hakun batisnya nih. Ketika hati sudah dikuasai keinginan nang kuat, handak memperoleh sesuatu. Nah, ini bila tama ini, bila tama nih menguasai sudah lawan hati, anggota-anggota lain jadi terfitnah, jadi rusak. Jadi rusak. Kaya urang tu jadi pejabat, jadi pejabat, gaji tu ada nang 50 juta aja sabulan. Ulun ada membaca di surat, di mana tu, di Google kah, gajian buhan DPR nitu 50 juta sabulan. Tu saraba dijamin tu. Nang duit pulsa, amun kada salah, duit pulsa haja, nukar pulsa kuota nitu 17 juta sabulan. Balum listrik dijamin negara sudah, beras dijamin negara sudah. Tatap ha korupsi. Tatap ha korupsi, kada mahayu nitu. Mun marasa, takuni guru-guru pesantren nih. Ada nang dibarii 400 ribu sabulan, nang maajar dua tiga kali sahari tu. 400 ribu, 500 ribu. Buhan gaji guru pesantren tuh. Tapi nang ngaran cukup haja buhannya. Alhamdulillah, pina mayu haja, kadada unjuk rasa. Amun di Pamangkih, ulun dangar malahan di Pamangkih tu kada bagajian. Guru-guru di Pamangkih tu kada bagajian mulai arwah Abah Mahfuz, guru-guru Pamangkih tu kada bagaji. Jadi nang diberi cuma beras saja berapa kah sabulan nitu. Alhamdulillah, hidup ha urang. Karena kanaah, cukup lawan nang ada. Tapi amun nang kada kanaah, nang 50 juta sabulan korupsi ha. 50 juta. Amun guru-guru pesantren 50 juta gajian. Bah, kawa babini ampat nitu. Ai, jujuran saikung 10 juta. Berarti pas aja kada usah 50 juta. Yang ketiga, qillatul ibadah. Urang nang tama itu sadikit ibadahnya. Ai, lihat ya urang nang dikapung lawan dunia nitu. Dikapung lawan dunia tuh. Urang bank haja kisah kada mendangar. Jauh handak manyunat, jauh handak siap sebelum azan, urang bank haja bilang kada kaubar mendangari tu, manyahuti haja kada kaubar, asik di pasar, asik di gawian tu. Begitu sembahyang, nah capat ha pulang, capat. Begitu salam, sudah bukah urangnya, langganan mahadangi ja. Itu jelas tuh, itu kada kawa dipungkiri itu. Urang nang tama pasti qillatul ibadah, sedikit ibadahnya. Nang artinya nang asisi kah kada kah, nang setuju kah kada kah. Bila tama di hati, pasti bepengaruh lawan ibadah. Bepengaruh ibadah, pasti besedikit ibadah. Yang keempat, faqdu halawatil ibadah, kehilangan manis ibadah. Kehilangan manis ibadah, kehilangan nyaman beribadah. Kayapa handak nyaman baibadat? Waktu baibadat mangganang dunia. Waktu baibadat maingat dunia, kayapa handak nyaman baibadat? Urang bezikir tu ingatakan, waktu bezikir tu ingatakan, bila kada kawa kita memahami makna-makna zikir nitu, kita kada kawa memahami makna zikir tu, kita kada kawa, paling tidak kita ingatakan nah, artinya kita nang ini dapat anugerah Allah. Napa anugerah Allah? Mulut kita nang banyak dosa ini dipilih untuk kawa mengucap kalimat la ilaha illallah. Dan kalimat la ilaha illallah itu adalah kalimat nang paling dicintai Allah, kalimat nang paling disukai Allah, kalimat nang paling utama nang pernah diucapkan Rasulullah dan para nabi-nabi sebelum Rasulullah. Lalu kita nang banyak dosa nang ini diberikan taufik hidayah kawa mengucap la ilaha illallah. Misal kisah zikir nih. Nitu haja diganang nah. Nitu haja diganang. Kita ni tenggelam dalam nikmat. Nitu haja nang diganang. Nyaman tu berzikir. Tapi bila hati ni diliputi tamak lawan dunia, kada kawa menggenang nikmat nitu. Kada kawa menggenang nikmat nitu, nang dipikirakannya hanya dunia. Di sini nang kebenaran firman Tuhan tu nampak tu. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina. Jangan engkau taati, wahai Muhammad, man orang aghfalna, kami bikin lalai, qalbahu, akan hatinya, an dzikrina, daripada mengingat kami. Jadi kada kita kada nang handak lupa lawan Allah Ta'ala tu. Kita sadang nah, artinya baupaya banar waktu sembahyang sakira khusyuk. Kita sadang bausaha nah, sakira waktu berzikir tu ingat lawan Allah. Tapi amun Allah Ta'ala mahandaki kita kada ingat, kada kawa ingat gitu Allah Ta'ala tu. Karena kalimat di ayat tadi, aghfalna qalbah, kami bikin lalai hatinya, an dzikrina, daripada mengingat kami. Jadi kita mun kita menggenang itu nah, mudahan kita, artinya napa, kalau saat ini nih, saat nang ini kita nih kada kawa ingat lawan Tuhan. Saat wayah ini nih kita waktu sembahyang kada kawa khusyuk. Wayah ini nih kita waktu berzikir kada kawa ingat lawan Tuhan. Kita baharap ai, baharap lawan Tuhan, mudahan Tuhan ni maras lawan kita, marahmati kita. Sehingga kita ni diingatakannya, dibantunya, sakira kita kawa ingat lawan sidin. Kalimat itu tuh membuat kita anu jua. Kalimatnya itu nah membuat kita takutan. Oh, berarti selama ini nah, nang kita kada kawa husu, kada kawa husu waktu sembahyang, kada kawa tenang waktu berzikir, ternyata bukan kemauan kita, tapi memang Tuhan belum menghendaki kita untuk bisa ingat lawan sidin. Kita cari ya sebabnya. Kita cari sebabnya kenapa Allah belum memberi kita izin nah untuk maingat sidin. Kenapa Allah masih belum memberi kita izin untuk kawa husu dalam sembahyang, untuk kawa tanang dalam berzikir? Periksai. Nah, nang nyata salah satu sebabnya adalah tamak lawan dunia nang ini. Yang kelima, khatarul wuqu' fi syubuhat wal muharramat. Urang tamak itu bahaya terjatuh pada syubhat dan yang haram. Bila urang sudah tamak, inya kada tahu di syubhat, kada tahu di haram. Nang panting napa kahandaknya inya dapat. Napa keinginannya inya dapat. Kada tahu haram, kada tahu syubhat. Urang tuh diberi Allah jabatan, diberi Allah jabatan. Memang pemimpin-pemimpin kita ini kan artinya maurusi urang ini kada mudah. Mau jangankan maurusi masyarakat nang banyak nang kita, maurus di rumah tangga aja berat. Apalagi nang sadisaan, sakacamatan, sakabupatin. Itu berat. Tapi kan ada gaji itu jua tuh. Kenapa urang banyak handak jadi bupati, banyak handak jadi gubernur, jadi presiden? Memang dari segi dunianya menggiurkan jua tuh. Menggiurkan jua artinya memberi kapingin jua. Memberi kapingin, ada nang gaji 50 juta, ada nang gaji 100 juta, ada nang gaji setengah miliar sabulannya. Nah, itu ganal gaji, risikonya ganal jua. Risikonya ganal jua. Apa risikonya? Ujar Nabi, "Ma min walin yali ra'iyatan minal muslimin fayamut wa huwa ghasyun lahum illa harramallahu alaihil jannah." Tidak ada dari seorang pejabat yang maurusi sekelompok kaum muslimin, maka dia mati dalam keadaan menipu lawan rakyat nang diurusinya nitu, melainkan dia haram surga atasnya. Haram surga. Jadi urang nang pejabat nang maurusi urusan kaum muslimin mati dalam keadaan menipu lawan rakyat nang diurusinya, Allah haramkan surga atasnya. Allah haramkan surga lawan inya. Jadi kembali kepada niat. Kalau urang tuh jadi pejabat, baik tingkat desa, kecamatan, kabupaten, Apalagi provinsi, negara, presiden. Bila niatnya tu bujur-bujur haja untuk kaum muslimin, Allah tulungi. Allah tulungi. Asal niat itu bujur untuk kebaikan kaum muslimin. Seperti Umar bin Abdul Aziz. Begitu sidin jadi pejabat, sidin mengucap, "Innalillah wa inna ilaihi rajiun." Begitu sidin jadi presiden, "Innalillah wa inna ilaihi rajiun." Dianggap sidin satu musibah. Karena ini jadi amanah nang bila aku kawa melaksanakan, selamat. Bila aku kada kawa melaksanakan, aku neraka. Lalu innalillah. Maka datang urang lawan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, datang urang. Bila masalah pribadi, lampu haja sidin matii. Kanapa? Karena jar sidin lampu ini bayar dengan duit negara. Nukar minyaknya duit negara, matii sidin. Tapi bila urusan negara, bila urusan negara kada apa-apa. Nah, karena niat seperti itu, sidin dasar bujur handak memakmurakan rakyat nang di buncu-buncu negeri ini tuh nah merasaakan kemakmuran nang luar biasa. Jadi urang-urang nang bagana di buncu-buncu negeri, nang Umar bin Abdul Aziz tu kada pernah ka sana kunjungan, karena bahari kadada pesawat, kadada motor, bahari pan pakai kuda haja, pakai unta, pakai kuda. Nang di buncu-buncu negara situ, nang di perbatasan negara tu marasa makmur. Kanapa? Karena Allah nang menyampaiakan kemakmuran karena kekuatan niat tadi. Allah sampaiakan di mana serigala haja kada mamakan lawan kambing. Serigala malahan menjagaakan kambing. Jadi nang ampun kambing guring haja, serigala nang menjagaakan, maawasiakan. Karena apa? Karena niat penguasa nang di ibu kota. Tapi bila niat penguasa ini nih mulai jadi haja sudah handak menumpuk harta, niat mencari duit, niat mencari kekayaan, niat menyamanakan keluarga, pendukung, nitu haja nang dinyamanakannya. Cagaran sengsara tuh, banyak kena bala tuh. Banyak bala. Bila sudah tamak nitu menguasai, urang jadi penguasa. Jadi tamak nitu, bah, kada kisahin dah. Jadi kada perlu, presiden tu kada perlu juuk-juuk nang, kada perlu sampai nang ka Halung-Halung situ. Nah, perlu ke mana-mana, bujurakan niat haja sebenarnya, bujurakan niat bahwa aku handak mensejahterakan rakyat, bikin undang-undang, bikin kebijakan nang mamakmurakan rakyat, karasaan kena Allah nang menyampaiakan. Allah menyampaiakan. Napa gunanya belusukan? Mun cagaran sakali belusukan maulah undang-undang, undang-undangnya nang manyakiti ka rakyat. Misalnya nih, ulun kada menyambat siapa-siapa nih, misalnya. Yang keenam, urang tama tu syiddatu sakaratil maut, bersengatan susah kematian. Handak mati liwar sakit urang tama tu. Urang tama tu handak mati liwar sakit. Karena inya tabayang waktu handak mati tuh, rumah nang dicintainya tinggalakannya. Harta nang dikumpulakannya, tinggalakannya. Bini nang disayanginya, cagaran diambil urang. Tapikir tu. Urang tama tu kan, urang tama tu bakawan lawan pamalar tu. Bila tama, dangsanaknya pamalar. Bila urang tama saurang tuhuk bacari, tapikir ni handak mati tu nah, rumah, mutur, bini, samuaan cagaran diambil urang. Lalu hati ni berat bapisah. Azrail kada tahu menahu inya, biar kita kada handak mati, tatap dikarasinya, kada tahu ai. Kalau Azrail maras misalnya, kada. Malahan bahimat dijuhut Ibrahim, apa, Izrail. Bahimat Azrail menjuhut urang nang kada handak mati nitu. Jadi urang nang tama itu matinya sangat luar biasa sakit. Kemudian yang ketujuh, al-hasratu wal khasratu yaumal qiyamah, penyesalan dan kerugian hari kiamat. Penyesalan dan kerugian hari kiamat. Penyesalan karena waktu selama di dunia terbuang sia-sia. Bukan untuk ibadat, tapi hanya menumpuk kekayaan. Rugi, kenapa? Ternyata harta yang selama ini dikumpulakan, harta yang selama ini ditumpuk-tumpuk, ternyata bukan menyelamatakan di akhirat, tapi malahan menjadi sumber malapetaka di akhirat. Nah, jadi ini. Jadi tujuh macam inilah perkara yang timbul dari sifat tama. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Ada doa. Doa nang diijazahkan guru lawan kita, itu baik diamalkan. Doanya napa? Doanya, Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Itu aja, pindik aja doanya. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Ya Allah, palingkan hatiku dari sesuatu yang Engkau palingkan daripada aku. Nah, ini kalau kita terus berdoa nini, kabul, hati kita kada akan mahandaki sesuatu yang memang bukan jatah kita. Tapi bila kita nih handak lawan sesuatu nang itu tuh, handak memang jatah kita tuh. Nah, jadi kita insya Allah terhindar daripada sifat tama. Kita misalnya handak motor, misalnya, bila memang sesuatu lain kada jatah kita, handak tuh sekilas aja hilang. Sekilas tuh hilang kena. Tapi bila memang jatah kita, jatah kita, nah, handak tuh nah, handak dan ada jalannya untuk memperoleh itu. Karena kita berdoa, Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Ya Allah, palingkan hatiku dari sesuatu yang Engkau palingkan itu daripada aku. Jadi napa-napa nang kada jatah kita, hati kita akan berpaling daripada sesuatu nang itu. Tapi bila memang jatah kita, wajar aja kita menghendaki. Karena itu jatah kita. Jadi bukan tama. Kan sudah dijatahakan kita nih. Bila memang jatah kita, pasti taka kita. Bila kada jatah kita, biar kita nang kaya apa aja bahimat, kada cagaran sampai ke kita. Nah, itu baik dibaca doa nitu. Baik dibaca, tapi doa pribadi aja nitu, doa sagan pribadi karena untuk nih hati kita. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Ya Allah, palingkan hatiku dari sesuatu yang Kau palingkan itu daripada aku. Artinya bila kada jatah ulun, Tuhan ai, palingakan, sakira ulun kada mahandaki nitu. Nah, itu maknanya tuh. Bila memang lain jatah ulun, palingakan hati ulun, sakira ulun kada mahandaki lawan itu. Baik harta kah, tahta kah, wanita kah. Nah, itu kalau harta, tahta, wanita. Al-Fatihah.